song a kan sakpiaktu API unau nan cungah kan i lawm hringhran. Nihin nunnak a kan pe i damnak a kan hlanhtu caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Amah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan pek i a cungah kai lawm i a rak ra khomi online in a kan lengmi nan zate cung zongah lawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ta ka duh. Le tuchun kan zate in i hrawmṭi dingah Baibal kai thimmi cu kan rel lengmangmi, kan theih lengmangmi, a duh zong kan duh ngaimi, kan ka in a chuak lengmangmi Baibal Psalm number 34 caang riatnak kha a si lai. Psalm number 34 caang riatnak. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. A tlangtar bantukin Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u ti kha phundang in ka chim si ahcun Bawipa ṭhatnak kawl cio hna u sih ti hi tuchun caan ah sawm le i ruahṭi dingin ka van i thimmi a si. Hi Salm 34 hi David siangpahrang pa nih a ṭialmi a si. 2020 January thla ah khan hi he a dang he komh in tlawmpal cu hi chung hin ka chim pah. Nain nihin cu hika chung te lawnglawng hi hika chung te lawnglawng hi zoh in i ruahṭi hna u si law thazaang la ṭi hna u si ti ka duh caah a thar in hi salm hi ka van chim ṭhan lai. David siangpahrang pa nih a ṭialmi a si i zeitik caan ah dah hi sam hi a ṭial tiah cun David kha Saul siangpahrang nih thah a timh i harnak fakpin a tong i lungretheihnak le buaibainak a tong i ral kut in a zam cuahmahnak a nunnak lak a timmi Saul siangpahrang kut in luatnak ca dingah a zamnak chungin hi sam hi a ṭialmi a si ti kha kan hmuh. Le Samuel a ngan pakhat Samuel kuat khatnak a ngan 18 in 21 tiang kan zoh a si a si siah cun Samuel pakhatnak sorry Samuel pakhatnak a ngan 18 in 21 chung kan zoh si ahcun David le Saul siangpahrang pa zeitluk in dah Saul nih David thah a timhnak kong zei kan ti lai a nunnak dihter a timhnak kong tampi kan hmuh. David a harnak, David a zamnak, a lungretheihnak, a nunnak himnak ca i ai thuhnak kong vialte kha kan hmuh. Le hi chung hin tawi tein van chim ka duhmi cu David nih Goliath, Goliath ral, Philistine ral an ralbawi ṭhawng bik Goliath kha an ṭih tukmi Israel mi hna nih an ṭih tuk i an thah khawh lomi kha David ngakchia pa nih a thah tikah Israel khuakip in nu hna nih an khuangte kha an i lak i an i tum i hlasak pah le lam pah in siangpahrang ral a teimi siangpahrang don dingah le lawmh dingah an rak chuak cio hna i hlasak pah le lam pah in an rak chuah lio ah khan siangpahrang don dingah lawmh dingah an rak chuah lio ah khan nu hna nih cun an khuangte an i tum i Cuti lam pah i Tam ngai ko cang nain ka holh deuh ah hin ka tha um lo ka khuh hi a chuak lengmang sorry seh. Cu pah in hla in an i ruahmi cu Saul nih a thawngthawng David nih a sangsang ti kha hla in an i ruah pah. An chim duhmi cu Saul siangpahrang nih kan ral hi a thawngthawng in a thah hna i asinain David nih cun a sangsang in a thah hna ti kha hla in an i ruahmi kha Saul siangpahrang nih a theih tikah a thin a hung tuk i cu ni thawk cun Saul siangpahrang nih hin David hi a ngiat ziar. Cun David cu tingtang tum a thiammi si, hlasak thiammi a si tikah Bawipa Pathian nih Saul a cungah a lung a tlin lo tikah, ai lawmh lo tikah thlarau thiang thlarau in a chuahtak i thlarau thur kha a pek tikah lungsivang in um tawn. Cu lungsivang in a um lio ah cun David nih tingtang a tum i hla a sakpiak tikah cu thlarau ṭhalo nih a ṭemṭawn i lungsivang in a umnak cun dai tein a um tawn. Le voikhat cu Saul nih hin David cu tingtang a tumpiak i a thlarau chia in ṭemṭawnnak chungin luatnak a hmuhnak ca dingah David nih hla a tingtang a tumpiak cuahmah lio ah khan Saul nih cun a fei kha ai lak i vampang ah khin hlinh lak in khawh ning law thi seh tiah Saul nih a fei kha ai lak i voihnih tiang tingtang a tum cuahmah lio ah David cu a khawh. Asinain David nih ai phen manh tikah a voihnih tein ai phen manh tikah David cu a luat. Cu tikah Saul nih cun amah sinin David cu a chuah i minung thongkhat hotu ah a chiah. Asinain David sinah Pathian cu a um i Pathian nih David a umpi tikah Israel mi hna minung thong sinah a chuak a lut lengmang a chuak lut lengmang mi a si tikah mi vialte nih David cu an duh. Saul siangpahrang pa David cung i thah duhnak thinlung, hnahchuahnak thinlung a neihmi kha a zual. Cu tikah zeidah a tuah tiah cun Saul siangpahrang nih hin David, David kha fanu ka fanu kan pek lai, ka fanu hi ṭhi tiah a ti. A duhnak cu a fanu hi ṭhi sehlaw cu hnu ah cun hi David hi Philistine hna ral in thi seh ti hi Saul i a duhnak cu a si. Le cu tikah David cu a fanu Merab kha ṭhit dingah a pek. Sihmanhsehlaw an i ṭhit ding caan ni le khua a phak tikah Saul siangpahrang nih David kha ṭhitter loin David he puai tuahpiak loin Meholah miphun a simi Adriel tu kha a pek i cu he cun a ṭhitumter hna. Cu hnuah Saul siangpahrang pa a fanu Mikhal nih David kha a duh ngaingai ti kha Saul nih a theih tikah Saul nih cun zeitindah a tuah ṭhan tiah cun David kha ka tupa ah rak cang tiah a ti. Cun a sin um kha a thlah hna i amah hi ka tupa ah a si khawh nakhnga chim u law cu lawng si loin man zeihmanh a ka manh a hau lai lo. Asinain ka fanu Mikhal a ṭhit man ah hin man zeidang herh loin pek loin Philistine an cuarpar zakhat tu kha hong ka pe seh tiah a ti. A duhnak cu zeidah a si ti cun Philistine cuarpar va lak ding cu cuarpar ti cu nan hei theih ko. Hitihin va lak sawsawh khawh a si lo. Va thah va doh a hau. A va thah a va dohnak hna ah David hi va thi seh ti khi Saul nih ai timhnak cu a si. David nih keimah bantuk santlai lo, ahohmanh nih biak le chawnh zong a tawng lomi, zeitindah siangpahrang a tupa cu ka si khawh lai a ti nain David nih siangpahrang a fanu Mikhal a man ca dingah tiin a ralkap hna ai kalpi hna i a minung hna ai kalpi hna i Philistine minung 200 an va thah hna. An va thah hna i an cuarpar zakhat cu Saul nih a hal ning bantuk tein a pek. Man ah Mikhal a man ah cu a pek tikah cun Mikhal cu a nupi ah Saul nih a pek i an i um. Cu hnu ah Saul nih a ti ṭhanmi cu zeitindah i siang David hi ka thah lai ti kha ai tim ṭhan i a fapa Jonathan kha Jonathan le a mi vialte kha David hi nan thah hrimhrim lai tiah nawl a pek hna. Sihmanhsehlaw Jonathan nih hin David hi a duh a dawt tuk. A dawt tuk tikah a tuanbia a tawinak in kan chim ahcun David hi a dawt tuk hawi ṭha tuk ah ai ser tikah a that duh lo, a that siang lo. A unau bantuk zongin a tuah i hawikom ṭha bik zongah ai ser caah Jonathan nih hin ka pa nih thah an timh i cucaah cun i thup ti tu hin a chim i a thuhter. A tawinak in Tingtang a tum tawn, hla a sakpiak tawn, rawl an dumci caan a phak tikah Saul nih hin David hi thah a timh ko a si ahcun nangmah hi thah an timh ko a si ahcun inn hlam loin zei rak kir loin na zam a hau lai ti kha biathli a chimh. Le cu tikah Saul nih hin David cu thah a timh peng ti kha Jonathan nih a theih tikah David cu a kuh i ai thuhnak ah khan a kuh i an i hnam i cu hnuah cun tlik dingah khan a chimh i David cu kha ni khan Saul siangpahrang kut in luatnak ca dingah a ralpa kut in luatnak hmuhnak ca dingah a zam ti kha Samuel chungah fiang tein kan hmuhmi a si. David cu Saul sinin a zam tikah khoidah a va phak tiah cun Nob khua profet Ahimelek sinah khan a va kal. Cuka cun a va kal i changreu na nei maw tiah ka siangpahrang nih rian a ka fial i tiah a nunnak luatnak ca dingah profet pa kha e profet Ahimelek kha a chimh. Profet nih zia nangmah lawng hawi zong na neih lo ralkap lo in nangmah tein na rak ral tiah a ti. Sihmanhsehlaw David nih si rian herh tuk siangpahrang nih a ka fial caah tlangval pawl he ka ralkap pawl he i ton dingin kan i tiam ko ee. Changreu na nei ahcun rak ka pe tiah a ti i changreu cu ka nei lo, a thiangmi Pathian ca i an hunmi biakinn chungin an hunmi changreu a thiangmi lawng ka nei tiah a ti i cu changreu cu a pek. Amah belte cu a thiangmi a si caah nan i thenh a hau ti kha a ti i si rianṭuan dingah siangpahrang nih fialmi rian a biapimi ṭuan dingah kan i thawh tikah cun kan i thianh ko, nu sin zongah kan um lo tiah a ti i cuticun changreu a thiangmi cu ai lak. Cu hnu ah hriamnam na neihmi a um maw? Rianrang tukin ka rak chuah caah hriamnam zong ka nei lo i tiah a ti. A taktak ahcun David cu ai thuhnak in Saul nih thah a timh ruangah ai thuhnak in Jonathan nih zam ko cang, ka pa nih hin ngawl an tim lo, thah an timh hrimhrim ko a ti ruangah rawl lo le hriamnam lo in a zammi a si. A zam tikah zeihmanh a neih lo tikah a timi cu hriamnam zeital na nei maw tiah profet Ahimelek kha a hal tikah Ahimelek nih a timi cu hriamnam dang ka nei lo. Nangmah nih na rak thahmi Goliath a nam a vainam tu kha kha tu kha tlangbawi angki tangah ai tuammi a um in na duh ahcun mah kha i lak tiah a ti i Goliath a rak thahmi a vainam tu kha David nih cun ai lak i Saul siangpahrang a kut in luatnak ca dingah a zaam. A zaam i khuazei ah dah a vai thuh tiah cun Adullam lungkua chungah khan a vai thup. Saul nih a ngol hlei lo. Saul nih hin David cu thah a timh peng. Thah a timh peng tikah David cu lungrethei ngai in a um i cu hnuah oh sorry Adullam lungkua chung ai thuh hlan ah khan khuazei ah dah a kal tiah cun Kat siangpahrang Akhis sinah khan a va kal. Dawrnak a va kawl, vai dawr dingin. Sihmanhsehlaw Kat siangpahrang Akhis sin a va phak tikah a sinum pawl hna nih aho a si kha an rak theih. David Saul siangpahrang nih a thawngthawng in David nih a sangsang in tiah Israel nu hna nih hla an rak sakmi miṭhawng ngaimi pa a si kha an theih tikah an chim tikah David cu a thin a phang i Gad siangpahrang nih Akhis nih hin a ka thah lai ti a phan caah mihrut bantukin ai umter. Mihrut bantukin vampang hna innka hna kha a vai kaiter. Cu lawng si loin a cil a cil hna kha a kha hmul ah a tlaiter i a tawhter i mihrut ah hong ka rel seh tiah mihrut bantukin ai umter. Cu hnu ah cun David cu cuka ah cun ka nunnak a him lo ti kha a hmuh tikah khuazei ah dah a zaam ṭhan tiah cun Adullam lungkua ah khan a va zam i ai thup. A harnak tampi a um nain cu vial cu a harnak siseh law Saul nih siangpahrang pakhat nih thah a timhmi pa harnak buaibainak lungretheihnak thihnak chungin a zam cuahmah lio ah hin hi Salm hi David nih a phuahmi a si ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Zeitindah a ti? Saul eh, David nih Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u a ti. Amah chungah him tein a ummi cu a lung ai lawm a ti. A ral nih thah awkah kawl hmanh seh pakhat lawng si lo cu ei siangpahrang a si ti a si tikah ralkap vialte nih amah cu thah dingin siangpahrang nih nawl a pekmi hna a fapa Jonathan le ralkap vialte nih thah dingin a va zamnak Akhis siangpahrang pa kut zong in a luat hlei lomi pa nih hin zeicaah dah Pathian cu zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah cio tein va kawl hmanh u a ti khawh. A ral vialte kut chungin harnak chungin a luattertu cu Pathian a si. Bawipa cu a sinah a um peng caah Bawipa nih a nunnak a zuah ti kha fiang tukin a theih caah a si. Bawipa nih a nunnak a humhim i ral kut chungin a luatter i a nunnak a zuah ruangah ral nih an thah lo a si kha fiang tukin a theih. Amah a himtertu, nunnak a petu, luatnak a petu, harnak zeitluk hmanh in tawng ko sehlaw a nunnak lak dingah thattu dingah zei bantuk minung hmanh nih dawi cuahmah ko hna hmanh sehlaw Bawipa kha fek tein ai tlaih i Bawipa kha a sinah a um peng ti kha a hngalh tikah Bawipa chungah a nunnak kha fek tein a chiah i Bawipa kha ai bochan tikah harnak chung zongin Bawipa a ṭhatnak kha fiang tein a hngalh i harnak chungin nunnak luatnak ca dingah a zam cuahmahnak chung zongin Bawipa a ṭhatnak kha amah pumpak hrimhrim nih a tep caah amah a tep bantuk tein a ṭhatnak kha hngalh nan duh a si ahcun tep nan duh a si ahcun nanmah tein Bawipa ṭhatnak hi nanmah te cio in va kawl ko hmanh u ti hi David nih a chimmi, a ṭialmi, a phuahmi cu a si. Mirang holh cun, Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Oh, taste and see that the Lord is good. Tep hmanh u. Bawipa a ṭhatnak hi tep hmanh u a ti. Lai holh in kan leh ahcun Pathian a ṭhatnak hi zoh u law tep cio hmanh u. Amah kha dawrnak ah ai lak i amah kha amah ah ai dawrmi cu phundang kan chim siah cun amah ah ai dawrmi cu mi vanṭha, mi lung ai lawm, a lung ai lawmmi, mi thluachuakmi an si tinak khi a si. Bawipa kha dawrnak ah a hmang i Bawipa kha ai tlaih i Bawipa kha ai lak i amah kha dawrnak ah a hmang pengmi cu mi thluachuak, mi lunglawm an si. Bawipa a ṭhatnak kha nanmah te cio in tep hmanh u, kawl hmanh u a ti. Nan kawl a si ahcun nan hmuh lai, nan tep a si ahcun nan, nan i fiang lai ti khi a si. Bawipa cu na cungah a ṭhatnak hi David siangpahrang David nih a ti bantukin a ṭhatnak nangmah tein na tep lo ahcun, nangmah tein na kawl lo ahcun mi chimnak, mi cawnpiaknak, pastor te cawnpiaknak, Khrihfa upa chimnak, evangelist an in chimhnak lawngin a thawtnak taktak hi na, na thei kho lai lo. Nangmah hrimhrim nih Bawipa a ṭhatnak hi na test a hau, na tep a hau, na kawl a hau. Nangmah pumpak hrimhrim nih a ṭhatnak kha na kawl lawnglawng ah Bawipa cu zeitluk in dah na caah a ṭhat ti hi na fiang kho lai. Zei he dah ka tahchunh tiah cun a fawi bikmi, a fiang bikmi nifatin te kan nunnak ah kan i fiang kho bik dingin Bawipa ṭhatnak tein i fian ding caah cun zei he dah ka tahchunh tiah cun rawl a thaw taktakmi chuan a thiammi nih an chuanmi khi na teh lo a si ahcun nangmah pumpak nih na ei na teh i na ei lo a si ahcun mi nih a thaw tuk an tinak lawng cun a thawtnak kha na thei kho lai lo nangmah nih. Cu ve bantukin Pathian ṭhatnak hi nangmah nih na kawl lo i nangmah hrimhrim nih na teh lo ahcun zeitluk in dah a ṭhat ti kha fiang cikcek in na thei kho lai lo. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin i sawm kan duhmi hna cu rawl a thawtnak teh i zei bantuk thawtnak dah a neih, a thlummi thawtnak ma neih, a khami dah, a thurmi dah, zei bantuk thawtnak dah a neih ti kha kan ei taktak lawng a eimi lawng nih fiang tein kan ning kan hngalh bantukin Pathian ṭhatnak hi nangmah hrimhrim nih na kawl i na teh ding hi sawm kan duhmi hna a si. David nih cun a cungah Pathian a ṭhat zia kha Siangpahrang Saul sinin a zam tikah fiang tein a teh i a nunnak hrimhrim ah a hngalh tikah hi sam hi a ṭialmi a si i amah a teh bantukin mi vialte zong nih hin nangmah le keimah zong nih Bawipa ṭhatnak kha kanmah nih kawl in tehter hi a kan duh. David siangpahrang pa nih cun Bawipa ṭhatnak hi Saul siangpahrang kut in a zam i a luat nak lawng in a teh i ai fian si loin a hngalh si loin siangpahrang a si hnu ah Uriah nupi Bathsheba kha a duh i a ihpi i nau a pawi hnu ah a pasal Uriah kha a cah i cu hnu ah ral a hrat ngainak ah a kalter i direct si lo indirect in a thahter hna i a nupi Bathsheba kha ai lak i cu hnu ah a tuahmi thil kha ahohmanh nih an thei lo tiah a ruah cuahmah lio ah ka thuh khawh tiah ahohmanh nih an thei lo i ahohmanh nih an ka hmu lo tiah a ruah i ahohmanh nih sual an ka phaw lai lo tiah ai ruah cuahmah lio ah profet Nathan nih a sualnak kha Bawipa nih a hmuh zia a hmaika a vun phuan tikah David nih a puan a thleh i vutcam i phulh in Pathian sinah sual ngaihchih in a nawl tikah an hrinmi a fapa cu Pathian nih lakpiak hmanh sehlaw a sualnak a ngaihthiam tikah sualnak ngaihthiammi pa a si kha fiang tukin Bawipa a cung i a ṭhatnak Bawipa a cung i zeitluk in dah zaangfahnak le ngaihthiamnak le dawtnak le ṭhatnak a neih ti kha fiang tukin a von hngalh ṭhan tikah David nih Salm 103 kan chim lengmangmi a phuah ṭhan. Zei a ti? Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte, ka sining vialte ti tikah all my all being kan nun kan pum chung i a ummi thahri le tha-an le thisen ruhkhua vun a za te hin ka sining vialte hin Bawipa cu thangṭhat a ti. A ka lawng thangṭhat zong ai za lo. Bawipa ṭhatnak, Bawipa dawtnak, Bawipa a cung i sual ngaihthiam i zaangfahnak a neihnak kha fiang tuk in a van hngalh ṭhan tikah Bawipa a ṭhatnak kha fiang tuk in a teh ṭhan tikah maw ka nunnak Bawipa hi thangṭhat tuah. Ka sining vialte, ka zeizong vialte in amah cu thangṭhat. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah ka cungah zaangfahnak a ngeih kha philh hrimhrim hlah. Amah le amah kha remind ai pe cu. Maw ka sining, ka nunnak, ka zeizong vialte Bawipa nih ka cungah zeitluk in dah zaangfahnak le dawtnak le ngaihthiamnak le zawnruahnak a neih i ka cungah a ṭhat ti zeitik hmanh ah philh hlah ti. Amah tein ai remind ai pe. Cun zeitindah a ti? Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter ti. A zawtnak, a taksa zawtnak lawng si lo, a thinlung zawtnak, Pathian hmaika ah a thinlung ṭhatlonak, sualnak, Bathsheba cungin zei kan ti mi nupi a sualpinak, a sualnak vialte, a ṭhatlonak vialte, thinlung zawtnak, thlarau zawtnak vialte kha a ka damter ee. Cun thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. A ti. Salm 103 cang khatnak in cang linak ah khan thlan chungin a ka chuah i ti. Thihnak chungin a luatter ṭhan. A thlarau thihnak chungin, a taksa thihnak chungin taksa thinlung thlarau damnak a pek lawng si loin thihnak thlan khor chung hrimhrim in a ka chuah, a ka damter. Nunnak a ka pek, luatnak a ka pek. Cu lawng a si rih lo ee. A ka khamh lawng si loin dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Pathian a cung i a ṭhatnak, a dawtnak, a zaangfahnak, a velngeihnak fiang tuk in a tep tikah David nih hin fiang tuk in a hngalh. Cuve bantukin nangmah le keimah zong hi Pathian ṭhatnak hi mi chimnak lawng in si loin nangmah hrimhrim nih tep ve ti hi hi cathiang nih hin a kan cawnpiakmi a si. Kanmah hrimhrim in teh a biapitnak kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Bawipa a ṭhatnak le na cung i a velngeihnak, a zaangfahnak, a dawtnak, a ṭhatnak kha kawl le tep nai tim lo ahcun na hmu kho lai lo. Kawl ve le tep ve nai tim lo ahcun Khrihfa si sawhsawh nakin fiang tein na hngal kho lai lo. Minung zumtu tampi kan nunnak ah hin cu Pathian ṭhatnak, a dawtnak le vel cu teh kan i timh lo caah, kawl kan i timh lo caah kan cung i a ṭhatnak vialte hi we take it for granted. We take it for granted. Bawipa ṭhatnak kha Ah, a tuah phung a si ko, a si phung si ko, a ṭha, a sining ding te a si ko ti ruahnak in a si tawnmi a si ko ti ruahnak in kar kan hlang. A fawinak in kan chim ahcun kan i fian ding i a simple taktak mi te kan chim ahcun nihin ni ah nunnak kan hmu i damnak kan hmu i rian kan ṭuan kho i dollar kan hlawh i US ah kan um i kan duhmi vialte kan i cawk khawh i kan duhmi vialte kan nei kho i motor ṭhaṭha kan i mong kho i inn kanmah nih sak lomi inn ṭhaṭha kan duhmi kan i cawk kho i kan duhmi kan ei kho kan ding kho i nuam tein kan um kho i hi vialte hi hawi zong nih an ngeihmi hawi zong nih an simi hawi zong nih an tincomi a si ko tiah hawi phung a si ko mi phung a si ko kei zong a si phung a si ko tiah ruat setset loin Pathian na cungah ka cungah kan cungah a ṭhatnak kha tep loin oh kan dam le kan ṭuan le kan ṭuan caah kan hmuhmi a si ti ruahnak he voi tampi cu kar kan hlang. Dawtmi u le nau hna, a taktak ahcun nihin na nunmi hi aho ruangah dah a si? Aho nih dah nunnak an pek? Thi kho na si si lo maw? Ziah mi tampi an thih ṭung. Ruah lo pin accident an tong, COVID in an thi. Nihin COVID in na luat i, na dam i, na nun hi nangmah nai ven khawh caah ma si? Aho ruangah dah a si? Bawipa ruangah a si lo maw? Nihin rian na ṭuan khawh i dollar nai hlawh khawh i na duhmi paoh nai cawk khawh hi nangmah na ṭhawn ruangah maw si? Dawtmi u le nau hna ruat hmanh u. Bawipa ṭhatnak ruangah a si lo maw? Hi a ṭhatnak hi na tep ve lai lo maw? Kawl ve hmanh, kawl i tim hmanh. Na kawl lo i teh nai tim lo ahcun na fiang kho lai lo. A si tawn ning in a si ko ti ruahnak in Mirang nih we take it for granted an ti bantukin a si tawn simi a si ko tiah na ruah a si ahcun Bawipa ṭhatnak na tep kho lai lo. Ruat hmanh. Na nunnak sehkan pakhat suimilam pakhat cu ka chim lai lo sehkan pakhat tik a timi khi sehkan pakhat ca hmanh ah khin na nunnak hi nai zuah kho maw? Cathiang chungah a ti kan samsam fa khat hmanh a ranter in a nahter kho lo kan si kha fiang tuk in a kan chim. James chungah a ti thaizing hi ka ni a si tiah a zeitindah nan ti khawh? Bawipa nih rem a ti ahcun ti tu in nan ti lo ti kha maw mi hrut hna ti. Thaizing ka ni a ti khomi nan um maw? Um hlah. Nihin na nunmi hi Bawipa nih na nun an zuah a si. Nihin na dammi hi Bawipa nih damnak an pekmi a si. Voi tampi ahcun a ruah awk kan thei lo, kan ruat setsai lo. Kei zong ka philh caan tampi a um ve. Bible sianginn ka rak kai lio ah si kan senior zong nih a theih ngai khi. Ka rak zaw tuk Rengkun i Bible siang ka kai lio ah. Asinain Pathian rian ka ṭuan hnu ah le ramdang ka chuah hnu ah Pathian thawngin ka zaw bal setsai lo. Pastor ka ṭuan hnu zongah ka zaw bal lo ti awk a si. August thladongh i operation kai tuah kha dah ti lo ahcun. Cun operation kai tuah zong kha sau ka kuah lem lo i Bawipa thawngin le nan thlacam piaknak thawngin ka dam zau i si tu ka hei ding i kha nak khan fak taktak in ka zawt cu tutan hi si. Christmas a thaizing zarhpini ka hin thawngṭha ka chim. A kip tu cu con nikhat ni in ka zaw. Ka COVID ve. Kan chairman nih a chim bantukin COVID hi a din deuh le a fak deuh kan um rua. Kei cu ka fak tak kha si. A fah tuk ning hi kan khel zong kan i let kho lo a ti bantuk khan ka COVID hi ka khuh tuk ah hin ka thaw chuah ding ka nei lo. thawchuah ding nei lo khin ka um. Ka tak hi a sa ka temperature hi 103 103 hin a ṭum duh bak lo. Si ka din i ka thlan a van chuah ah hin 102 ah a ṭum. Zarh khat chung ka ṭum kho bak lo. Ka thawchuah ding hi kai za sasai lo. Ka it kho lo. Ka khuh tuk ah hin ka khuh tuk ah hin um awk ka thei lo. Kai teng tale. Rawl hi ka ei kho lo. An ka pekmi hi a rim cu ka thei ko nain ka ka hi a kha tuk i a thawtnak hi zeihmanh ka thei kho lo. Kei hi ihkhun cungah zau ti hi a hua takmi ka si chun nai zau hi ka huat tuk. Zan ih lawngah zan ihnak lawngah ihkhun hi ka hman. Ihkhun cungah chun he zan he ka um. Asinain na it kho maw? It kho hlah. Kai hngilh kho bak lo. A har khawh ning hi. Tutan COVID in zawt cu fakpi in a tuarmi pa biak pa te nih cun an i fiang lai pa biak nu te. Asinain ka ka fale kha thimi le tutu kha an COVID ve nain an zeihmanh a poi lo an nih cu. An khuh, an khuh lawng an khuh. An duhmi paoh an tuah, an zeihmanh poi lo. Kei cu ka tuar khawh ning hi ihkhun cung i von thawh le von kal zong hi a har tuk ka caah. Zarh khat chung ka tak a linh hnu ah khan ka tak a dai nain ka khuh tuk ah hin ka thaw hi a ha ka thaw ka chuah ding um lo ka tha um lo. Cu i ka van i fian ngaimi cu mifim pa pakhat nih a ṭialmi hlanpi ah ka rak i ka rak hmuh balmi cu zeidah a si tiah cun minung nih hin e ti zeitluk rum ko zong ah hin zeitluk rum ko zong ah hin zeitluk ṭhawn ṭhat ko zong ah hin ihkhun ṭhaṭha le ihphah ṭhaṭha hi puanvurh ṭhaṭha hi a cawk khawh ko nain hngilhnak timi hi a caw kho lo ee. Rawl thawthaw hi a cawk khawh ko nain a thawtnak taktak hi a caw kho lo ee ti kha. A timi kha ka van i fiang ngaite. Dam a ṭhat zia kha a thar in remind a van ka tuah ṭhan. Ka zawt tuk hnu ah hin Bawipa nih zeitluk in dah dam a nomh a ṭhat. Kan dam kan nun chungah Bawipa nih nunnak a kan zuah i damnak a kan pek hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha a thar in a ka tepter ṭhan. Ka van i fiang ṭhan. Ka van dam ka ti ka tha a van um deuh ka van ti bak ah khin ka cungah zeidah a cang rih hoi tiah cun UTI ka mih hoi. Tutan ka dam lo cu pakhat hnu pakhat in ai cawh tikah minung sinak in ka tuar a fak. Oxygen hna hi dawp awk nei lo voikhat cu ka thaw ka thaw a khah. Dawp awk ka thaw a ha tuk i ah sizung ah ka kal ṭha hnga maw ka ti kai tim. Kai tim pah, kai tim lo pah takhan ka um lengmang. Ka ruahmi cu tulio cu COVID a tam tuk i kal ning law hi ah hin ka zual chin hnga maw ti kha ka ruat. Le cucaah cun inn tu ah i cong ko ning ka ti inn ah he kai cong an ka cawk ve. Oxygen dawpmi hna hi kan ruat setset maw voikhat ka chim cang kha zeizat dah a man si timi ka chim ṭhan lai phundang in ka chim lai. Sizung ah khin ICU i oxygen an pekmi ventilator in oxygen an pekmi hna khi zeizat man dah si? Mi tampi nih kan ruat men lai lo. Mizaw a thlopnak caah sii le ai cawh lo tein ventilator in hitihin oxygen an pekmi hna ICU i an pekmi hna oxygen amah tein ai dawp kho lomi zalak in ai dawp kho lomi ventilator nih pek a haumi pawl an pekmi hna khi nikhat chung i oxygen an pekmi hna a man khi 1500 le fang 20 dollar 1522 si. U le nau hna atu oxygen na dawp cuahmah hi aw. Hi nikhat na dawpmi hi thong dollar US dollar 1522 man si. Nikhat ah. Na kum kum zeizat? Nikhat cu nikhat i na dawpmi kha kum khat in ni 300 le ni 65 in na tuak ahcun kum khat i oxygen na dawpmi hi dollar 10,654 man a si. Kum khat i na dawpmi kha kum hika hin kum 15 tang kan um lo. Kan fale ang ngakchia bik kum 15 kum 16 in vun tuak u zeizat dah oxygen man na dawp. Kei hi 50 le kum hnih ka tling deng i nihin ni tiang ah ka dawpmi ka oxygen man hi million 30 US dollar in million 30 a tling deng mang cang. Nang te zeizat dah na dawp? Cucu ho dah an pe? Aho nih dah cu oxygen cu an pek? Nangmah tein nai hmuh khawhmi a si ma? Nizan ah tutu le zing te kha zoh tuah u hi ka hei ti hna. Ka phone kha ka piah hna zeidah a si an ti an number hi rel u ka ti. 28 million 500 an ti. Zeidah a si an ti. Phaisa maw lottery maw kan hmuh an ti. Si hlah. Nihin ni tiang ka dawpmi oxygen man si ka ti. Nan nih nan dawpmi zeizat dah si nan tuak bal maw ka ti hna. He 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 an ti zing te nih. Oh vancung khua ka pa nih ka dawp ding ah thingkung a tampi a ka cin piak le. Ruat setset lo in te. Nihin kan dawpmi oxygen hna hi a ho pekmi dah si, a ho tuah piakmi dah si. Bawipa nih man lo tein a kan dawptermi a si lo maw? Ka thaw a ha i ka thaw chuah awk kai lak lawh tikah aw Bawipa a lak tein na kan pekmi oxygen hna hi a ruah awk kan thei lo maw? Na ṭhatnak le na dawtnak kan cung i na ṭhatnak mah tein kan kawl ve lo i kan tep ve lo ahcun kan i fiang lo mu. Nihin kan nunnak a kan zuahtu Bawipa kan nun khawhnak hnga ca ding a biapi bikmi oxygen a kan petu Pathian kan umnak dingah kan kalnak dingah inn le lo motor ṭhaṭha a kan petu Pathian rianṭuan hawl kawl khawhnak damnak a kan petu rian ṭhaṭha a kan petu Pathian Pathian ṭhatnak lawng te a si ti kha van nolh ka duh. UTI ka mi i zung ka van kai ka te ah khan staff pawl meeting nei ding kan si zung ka phan i ka ceh ti lo. Ka ṭhu kho lo. Meeting zong kha meeting tiang ṭhu kho ding kha kai ruat nain ka ṭhu kho lo. Kan senior le staff pawl kha ca ka kuat hna. Ka kiar lai ka ti, ka lawi lai ka ti, ka ṭhu kho bak lo ka ti. Va lawi ko an ka ti i na nih motor na mong kho lai maw a ka ti ka mong khawh ko lai ka ti. Lamtan ka phak ah khin a ka therh a therh bak na ka therh ka ṭhu kho lo. Ti awk ka thei lo. Pull over ka tuah lai maw pakhat khat ka auh hna lai kan pa maw ka auh lai ti kha ka ruat sinain ah kal ko ning ka ti. Emergency hazard light bak kha ka piah i Rawan 45 50 in monghnak ah khin 65 70 bak in ka zuang. Ka zuang le inn ka phan a hlonh bak khan ka vai hlonh. Ihkhun cung zong ah ka it kho lo. Ka fah tuk ah hin a therh in a ka therh. Ka khua hi sik. Nau nganfah kan nganfah bantuk hin ka taitang hi tlak dih ai tim. A fah ning hi khuaruahhar si. Sizung kal ka duh nain ka kal ngam hoi lo. Covid a tam tuk caah khan Covid kai lak chih. Covid kha ka ṭih tuk cang. Cu hlan ah cun kut tlaih hna kha ka ngamh ngai, atu cun kut tlaih zong hi ka ṭih tuk. Nan kut kan tlaih ngam lomi hna hi hong ka thei thiam u, ka ṭih tuk. Ka Covid kha a fak tuk. Ka vai mih ṭhan sual ka thisa a der tikah khan kai mih sual lai ka ti inn te tu in kai cong. Cutluk a harmi cu cutluk a harmi a fakmi chung cun Bawipa nih damnak a ka pek ṭhan. Damnak a ka petu hi ka sidinmi si lo. Bawipa a si. Nihin nunnak a ka zuahtu hi Bawipa a si. Covid khan a thi kho ka si. Sinain Bawipa nih damnak a ka pek. Damnak, ṭhawnnak, cahnak a ka petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka dawtmi u le nau hna, a tawifiannak in chim ka duhmi cu nihin na nunmi hi nihin atu bantuk dirhmun na dirmi hi nihin atu bantuk sining na phak khawhmi hi phundang in kan chim si ahcun US na phak khawh i dollar na hlawh khawh i rian na ṭuan khawh i sianginn na kai khawh i lahkhah ṭhaṭha na hmuh khawh hna hi nangmah thil ti khawhnak thawngin a si lo. UN hna an ka bawmhnak thawngin na ti men lai. Cu zong cu Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuannak thawngin a si. Mi tampi a phan kho lomi an um ko te. Atu hna le bang ahcun kan ram ah nai ah kan kal kha IDP, refugee an umnak ka chim cang kha. Plastic a cung khuh a vam ah thli a hran ahcun a hran zat in khuasik an ing i cu bantuk inn ah a ummi hna an phan kho lo pi. Ka thiamnak ruangah tiah nai ruat maw? Ka ti khawh ruangah tiah nai ruat maw? UN nih an in bawmhmi zong hi Bawipa thawngin a si ti hi i fiang u sih law. Bawipa ṭhatnak hi tep, Bawipa ṭhatnak hi kanmah hrimhrim nih hin kawl in tep i zuam hna u sih ti hi tuchun caan ah sawm kan duhmi hna a si. Nangmah tein kawl nai zuam lo i Bawipa ṭhatnak hi teh nai zuam lo a si ahcun zeitik hmanh ah a thawtnak taktak, a ṭhatnak taktak kha na hmu kho lai lo. You will always take it for granted. Taste and see that the Lord is good. You yourself has to, have to taste and feel it. Don't take it for granted. It's not you who can do it. It's not you who achieve it. It's God. Nangmah nih nai zuam ruangah na hmuhmi a si lo. Bawipa nih thluachuah an pek ruang tu ah na hmuhmi le na ngeihmi a si ti kha tuchun caan ah nawlh ka duh. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Pathian a ṭhatnak hi zoh u law tep u, kawl u. Amah kha dawrnak ah nan i hman i Bawipa ah fek tein nan i dawr i Bawipa dawtnak tangah a dawtnak a ṭhatnak kha tep in nan kawl peng a si ahcun Bawipa a ṭhatnak, Bawipa na ca i a zaangfah velngeihnak kha fiang chinchin in na hngalh lai. Cucaah dawtmi u le nau hna sawm kan duhmi hna cu atu hin a luan ciami na nun chung vialte zei bantukin Pathian dawtnak kha fiang tein tep loin um ko hmanh law thong hnih le kum 22 atu January, February in kar kan hlang lai December tiang. Nihin thokin Bawipa ṭhatnak le na cung i a vel le a zaangfahnak le a dawtnak kha kawl in tep i tim ve i tim ve u sih. Tukum chung hrimhrim ah Bawipa ṭhatnak hi kanmah tein David nih a ti bantukin Bawipa hi zeitluk in dah a ṭha ti kha kanmah tein kawl cio hna usih law tep cio hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan zate ca a ṭhami um ahcun thluachuahnak kan pek piak ko seh.